Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Terus kita ucapkan sebagai kalimat syukur atau terima kasih kita lewat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat daripada Allah. Mudah-mudahan kita ini digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala benar-benar sebagai hamba nang abdan syakura, hamba nang bersyukur. Karena sebagaimana kita jelaskan terdahulu, bila orang kada bersyukur atas nikmat, jadi arti nikmat itu luas. Bukannya nyaman aja nikmat tuh kada. Sakit pun itu bisa nikmat. Dapat musibah pun itu bisa nikmat. Dan kita diberi apa? Masalah pun itu bisa dinamakan nikmat. Kenapa? Karena sudah terdahulu pun kita menjelaskan, andai kata kita sugih, tapi sugihnya ini kada ingat lawan Allah Ta'ala. Sugihnya nih lupa lalu, kada ingat di apa-apa, tahunya maksiat aja lawan kesugihannya nih. Lalu inya diberi Allah Ta'ala susah atau miskin. Nah di saat inya susah atau miskin itu, lalu inya ingat lawan Allah, parak lawan Allah, berarti miskinnya itulah nang dikatakan nikmat dalam pandangan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena bisa berhubungan lawan Allah. Ada orang sehat, dikala sehat kada ingat di apa-apa, kada ingat di apa-apa, lupa daratan, lupa lautan, lupa udara, lupa bawah, lupa atas dah. Sehat, imbahnya garing, lalu inya kau parak lawan Allah, ingat lawan Allah, tasbih di tangan aja, berarti sakitnya itulah arti nikmat. Jadi kalau sehatnya berarti bala, itu nikmat. Banyak nikmat yang kita terima dari Allah. Allah meminta apa? Kita hanya bersyukur, berterima kasih lawan Allah. Itu aja permintaan Allah. Kada panjang-panjang kada. Cuman jar Allah Ta'ala, semuaan akan kena aku mintai pertanggungjawabannya di hadapanku kena, babila di pengadilanku kena, di pengadilan Allah Subhanahu wa taala di yaumil mahsyar, ditakunakan orang kena, habis ditakunakan orang, habis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kadada lain harapan dan permohonan kita, berharap kita akan syafaatnya Habibuna Sayyidina Muhammad, barakat guru-guru kita, barakat para orang alim, barakat orang soleh, barakat para wali-wali Allah. Mudah-mudahan Rasulullah memandang kita saat ini dengan pandangan syafaat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridha lawan kita. Kadang yang kita cari ini karidhaan, ridhanya Allah nang dicari. Kita kadang mencari apa-apa. Jadi mengikut daripada perintah sebagaimana yang disampaikan terdahulu, bahwa kita hidup ini kan disuruh beribadah. Jadi kita malam ini mengerjakan ibadah kita sebagai kaum muslimin awal muslimat, nang bahkan hukumnya wajib, yaitu buat kita menuntut akan ilmu. Kita sama-sama belajar.
Karena guru kita nang sebenarnya sudah disampaikan terdahulu, guru kita nang sebenarnya itu tiada lain yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ini baguru lawan guru. Kita ini hanya murid berataan, murid oleh guru. Jadi guru kita lah guru kita. Nang membawa kitab ini sampai ke masalah, adakah nang bawa kitab? Adakah nang bawa kitab ini Minhajul Abidin, adakah? Kita masalah ilmu nang wajib diketahui pulang. Subhanallah. Halaman 50. Ini masalah Al-Imam Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, karena pegangan kita kan Al-Quran, hadis, dan ijma'. Jadi ini dari ulama. Imam Ghazali menjelaskan Jarsidin masalah ilmu nang bermanfaat. Rupanya ilmu itu ada nang kada bermanfaat, banyak nang kada bermanfaat. Sesungguhnya telah direwayatkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan wahyu kepada Nabi Daud alaihi salam. Kitab itu kan ada 4 nih. Pertama Taurat, nang kedua Injil, Jabur, lalu dihimpunakan jadilah Al-Quran. Nabi Daud berarti sidin menerima daripada kitab Jabur lah. Allah berfirman, yang mana firman Allah Ta'ala ini termasuk juga di dalam Al-Quran. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Daudu ta'allimul ilman nafi'a. Qala ilahi wa mal ilmun nafi'. Qala an ta'rifa jalali wa azamati wa kibrayai wa kamal qudrati ala kulli syai'in fa inna hadza huwa allazi yuqarribuka ilayya. Jadi jar Allah Subhanahu wa taala, wahai Daud, Allah taala memerintahkan jauh berdahulu sebelum nabi kita zahir ke dunia. Belum zahir nabi, ini sejaman masih Nabi Daud. Ujar Allah Subhanahu wa taala, ya Daud ta'allamil ilman nafi'a. Wahai Daud, ya Allah taala, tuntutlah ilmu nang bermanfaat. Jadi jan Nabi Daud bertakun, ilahi wa mal ilmun nafi'u. Ya Allah, ya Nabi Daud, apa garang ilmu nang bermanfaat tu apa? Ilmu nang bermanfaat tu apa garang? Ilmu nang bermanfaat tu apa garang? Qala an ta'rifa jalali wa azamati wa kibrayai wa kamal qudrati ala kulli syai'in fa inna hadza huwa allazi yuqarribuka ilayya. Jadi jar Allah Subhanahu wa taala, hendaknya wahai Daud engkau mengenal akan keagungan dan kemegahanku. Jadi kita disuruh mengenal betapa besarnya Allah Ta'ala, betapa agungnya Allah Ta'ala, betapa kuasanya Allah Ta'ala, betapa tingginya Allah Ta'ala, raja di atas raja, memiliki segala raja, pemilik dunia di atas pemilik dunia, kuasa di atas kekuasaan, dialah yang maha memiliki kekuasaan.
Hebat di atas nang hebat dialah Allah nang memiliki kehebatan. Kada nang agung, kada nang kuasa, kada nang esa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Di atas segala-galanya Allah Subhanahu wa taala. Itu kita tahu, kita pegang, yakini. Hanya Allah nang maha segala-galanya. Itu ajar Allah. Keagungan dan kesempurnaan kekuasaanku atas segala apa yang aku kehendaki. Allah lah mempunyai kehendak dan kekuasaannya. Jadi semua itu atas kehendak dari Allah. Karena pengetahuan yang demikian ya Allah Subhanahu wa taala mampu mendekatkan dirimu kepadaku. Nah, hai Daud ya Allah taala, bila ikam kau menyakini, yakin ikam. Jangan yakin aja. Dipakai. Jangan yakin aja. Kayak apa jurang? Yakin enggak sudah? Yakin bang. Memakailah kainakin dahulu. Itu kan yakin ngarannya. Yakin apa? Tahu Allah nang Esa, Allah nang Rahman, Allah nang Rahim, Allah nang Kuasa, Allah nang Agung, Allah nang Azim, Allah nang Akbar, Allah nang Besar, segala-galanya. Wadah kita berserah, wadah kita meminta, wadah minta pertolongan, wadah kita berlindung Allah. Ada selain dari itu, satu, kita terhindar dari syirik. Nang kedua, ujar Allah, bila ikam mampu, itu salah satu cara ikam mendekatkan dirimu kepada Allah Ta'ala. Jadi bila ada ilmu atau pengetahuan nang menjadikan kita jauh lawan Allah. Kayak apa itu? Misalnya nih ada ilmu, kita disuruh percaya kepada selain kepada Allah, kita disuruh berserah selain kepada Allah, berpegang selain kepada Allah. Itu ilmu kada bermanfaat ngarannya, kada bermanfaat. Itu ilmu kada bermanfaat. Jadi jar Allah Subhanahu wa taala itu salah satu nang mampu mendekatkan dirimu kepadaku. Yakini Allah nang menghidupkan, nang mematikan, nang meulah, nang memberi, dan nang menghilangkan pun Allah. Semuanya Allah. Itu sudah kita bertauhid ngarannya. Bertauhid itu lalu kita yakin, kita pegang berhimmat. Itu Allah. Jadi pegangan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan utama pulang menuntut ilmu itu apa? Dalam kitab ini dijelaskan, diriwayatkan dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Beliau berkata, "Ma yasyurruni an law mittun tiflan wa udkhiltul jannah walam akbar fa'arifa rabbi fa inna a'laman nas billahi asyadduhum lahu khasyah wa aksaruhum ibadah wa asyanumullahi nasihatan." Tidaklah menggembirakanku Jasina Ali, seandainya aku mati, Jasina Ali nih, seandainya aku mati pada waktu kecil dan dimasukkan ke dalam surga, sedangkan aku belum dewasa lalu mengenal Allah. Sebab manusia nang paling mengetahui kemegahan Allah ialah orang nang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala, nang paling banyak ibadahnya dan paling berkehendak baik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi Jasina Ali mengisahkan nih, nang paling kalau bang aku gembira kada. Jasina Ali nih mengisahkan, yasurruni an law mittu tiflan, aku kada gembira seandainya aku meninggal atau lagi halus. Aku tuh meninggal Jasina Ali, andai kata aku tuh meninggal lagi halus. Lalu ngarannya aku meninggal lagi halus tuh Jasina Ali, lalu aku dimasukkan ke surga. Kan orang akan halus tuh mutlaknya kada berdosa masuk surga, walaupun anak orang kafir sekalipun. Nya kada berdosa. Lah, kada berdosa. Itu kada senang aku kada. Jasina Ali kada menyenangkan hatiku kada. Kenapa? Karena aku kada mengenal lawan Tuhanku Jasina Ali.
Sebab manusia nang paling tahu kemegahan Allah ialah orang nang paling takut kepada Allah. Artinya apa? Sia-sianya kan apa? Aku kada merasa beribadah ya Sayyidina Ali, aku kada mengenal nama Rabbku, aku kada mengenal sifat Allahku. Meninggal aku lagi halus, kada boleh aku bahagia kada? Kada aja Sayyidina Ali. Nang boleh aku bahagia tuh aku jika meninggal Tuhan sampai aku beribadah, sampai aku mengenal napa Allah, sifat Allah, asmanya Allah, itu nang boleh aku sanang. Jadi andai kata meninggal lagi halus, berarti aku kurang tahu dia apa-apa. Jadi masuk surganya itu kayak hadiah kayak itu nah. Kada bisa apa-apa. Adapun kepayahan menuntut ilmu, maka serahkanlah diri engkau pada keikhlasan dalam menuntut ilmu, dan hendaklah menuntut ilmu itu ya Allah bertujuan mencari pengertian, bukan sekadar supaya dapat mencari takan. Jadi kita menuntut ilmu ini supaya tahu pengertian isi ilmu lalu dipakai, bukan mencari lah supaya nyaman berkisah. Hati mana menuntut ilmu, apalagi kena gasan debat. Menuntut ilmu berniat hendak supaya berdebat, atau supaya minta dihormat, atau supaya menyaingi orang-orang alim. Buka kitab Hidayatus Salikin nang dikarang oleh Syekh Abdul Samad Balimbani, apa hukumnya? Jadi ada juga pulang, wah ini nyaman beguru, wah ini nyaman badar. Di YouTube, di Google, iyalah. Nah, di YouTube kan di situ tah. Belajar di situ. Hati-hati akhir zaman. Rasulullah sudah menceritakan tentang akhir zaman. Jauh Rasulullah sudah menceritakan tentang akhir zaman. Nang mana di akhir zaman itu ulama-ulama su akan bermunculan, ilmu-ilmu palsu akan bermunculan. Tapi karena Allah sayang setiap ilmu itu milik Allah, Allah matikan, itu cara Allah menyembunyikan, lalu Allah matikan ulama-ulama nang benar disembunyikan oleh Allah, itu tandanya Allah sayang kepada mereka. Jadi di akhir zaman kada sedikit ilmu-ilmu nang kada beres timbul. Dijelaskan dalam Al-Quran ada 73 golongan, macam-macam dah, sudah jauh dikisahkan, itu terjadi di akhir zaman. Jadi kada sedikit di akhir zaman berguru di YouTube, berguru di Google, ya keakhirannya napa? Membingungkan, bukan menyatukan orang ahli sunnah wal jamaah, tapi napa? Merusak. Makamnya lain menggawi ini, makamnya lain menggawi ini. Kita nih lihati makamnya, ada nang bukan orang supi tapi menggawi gawian supi, kena-kena jadi supi, kena-kena jadi supa, iyalah, kena jadi supu. Jadi kada supi nang bujurnya kada beumpat juga berzikir, menari-nari macam-macam. Ilmunya di mana? Jangan bola fitnah, karena jadi fitnah. Ulama itu tugasnya, guru itu tugasnya melurusakan. Makanya bila kada hendak ditagur, kada hendak dipadahi, kada hendak dilurusakan, umbah apa hendak sasat lah. Salah satu nang menurunkan bala, salah satu perbuatan nang 15 macam itu Allah akan menurunkan bala berupa angin merah di satu kampung. Salah satunya apa perbuatan? Orang-orang zaman ini kada memakai lagi atau napa menghina atau napa menyalahkan aturan yang terdahulu. Timbullah aturan hanyar. Bajikir kena bakadap-kadap yalah. Benar nari macam-macam. Ya kena-kena jadi supi, kena jadi supa, kena jadi supu, iyalah. Kada beres ilmunya mana, kayak apa itu. Jangan membawa orang sasat. Cukup kita aja nang sasat, jangan membawa orang nang sasat. Kena ngalih pertanggungjawabannya.
dunia nih, wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Kada usah mencari puji di mata dunia, di mata manusia, di mata orang banyak. Kada usah mencari tenar di mata manusia, di mata dunia. Carilah puji di hadapan Allah. Orang di hadapan Allah itu kada ada masalah lain. Inya nang mempermasalahkan ini kadang-kadang ini terhadap manusia ini nang alih banatan. Terhadap manusia. Bila hati manusia sudah ditutup, hati-hatilah. Baca Al-Quran surah Al-Baqarah itu tumatan innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun sampai yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Baca di situ pahamnya. Jadi kada sedikit manusia ini kemunafikannya tinggi. Di hadapan kayak ini, di belakang kayak ini. Di muka bapadah beriman, di belakang mahulut. Apa kada sadar apabila Allah sudah memberi taguran khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum azabun azim, azabun alim. Kada takutankah apabila Allah sudah menutup hati fi qulubihim maradum fazadahumullahu marada. Jangan takajud. Inya bila sudah tertutup, hatinya tertutup lah, sam'ihim pendengarannya tutup, wa absarihim penglihatannya ditutup, sudah kena sampai datang azab hanya takajud. Jadi hidup masalah ilmu, kalau beda paham silahkan. Apa aja Al-Quran. Kalau engkau berbeda pendapat, kembalilah ke Al-Quran. Kita beda pendapat boleh, tapi Al-Quran rujukan. Bila Al-Quran kada merujukan dan hadis Nabi kada manuakan, andai kata ada pun di Al-Quran, hadis ada pun di hadis, ulama menjelaskan ikam ambil datang di mana. Ini masalah ilmu. Nang kedua pulang, dirasa-rasa dirasa-rasa aja gen sudah. Diri kita ini dirasa-rasa masing-masing aja gen, dirasa-rasa apa? Aku ni wali kah wala kah itu aja sudah. Jadi dirasa-rasa seorang aja. Jangan-jangan aku nih wali sakojar ya lah. Jangan-jangan aku nih wali, bahkan aku nih supi nih ya lah. Jalur supi kah dasar ngaran kah supi. Hati-hati sedikit. Kita bukan orang supi menggawi amalan supi. Kada salah, amun sesuai. Gurunya ada, nang memadahkan ada, nama izinakan ada, nama bimbing ada. Oh, perbuatan orang sufi kayak ini, amalan orang sufi ini, gurunya YouTube. Ini melurusakan nih. Jangan tersinggungnya aja, hendak baik kada. Gurunya di YouTube, hendak mau umpat amaliyah zikir naba, zikir bebuhan para sufi, Syekh Jalaluddin Rumi, zikirnya Syekh Hasan Basri, zikirnya ini anak mau umpati itu orang sufi. Memang itu pemakaian orang sufi, makanya dirasa salahkah kada salah kada sesuai kada nang memakai ini surang ini sufi kah supa kah itu nah itu aja sudah dirasa-rasa sedikit. Jangan-jangan ya aku nih wali jari lah, jangan-jangan ya adakah aku nih wali sako aku nih jari ya. Pintar lah ngaran kada ada pembimbing. Bahkan umur pun itu menjadi pengaruh, belum kawin pun menjadi pengaruh. Kayak apa? Supaya mantapnya ketauhidan, umur aja berpengaruh dalam hal ilmu. Kawin dan kadanya aja berpengaruh dalam hal ilmu. Supaya memantapkan ketauhidan pahamnya. Oh ada sudah nang mana kawin berdahulu, nang itu nang bagus. Ayo. Ini ya Allah. Anak mau umpat, kalau jadi fitnah, kalau diumpat-umpati orang, surang datang di mana, surang siapa. Jadi jangan mau ulah nang aneh-aneh di kampung nih lah. Itu bukan jurang, bukan maharu makan kampung. Kena tumbur di lupak jurang ada zikir supi nang gurunya kada karuan, orangnya bukan supi kada apa kada, bakada kadap mana nari juga kada karuan. Jangan sarik dulu, telaah diri seorang. Wajar kada?
Wajar kada kayak itu nah. Itu ilmu bermanfaat apakah ada lawan seorang? Kalau ilmunya kita kaji bujur, cuma dipakai bujur-bujur sedikit. Jangan pindah hendak adab dijaga. Adab dijaga. Jangan nang tuha tuh seorang jajak. Jangan dirasa-rasa sedikit. Ini bukan menyinggung tapi meluruskan. Meluruskan nih. Kalau sampai terdengar orang kena jadi fitnah. Kena jadi fitnah di kampung. Kada bagus. Pas sekampungan kena apa aja dilupak ada ajaran ya lah. Kenapa aja guru-gurunya behinipan? Kena mantang-mantang gurunya behinipan kena dipadahakan orang bujur amalan perbuatannya. Padahal orang indah menagur. Jelas lah. Indah menagur. Karena nang berhadapan orang ini indah. Kada nyaman. Jadi seorang barang aja biar disariki orang ada apa-apa juga. Karena jadi Imam Ghazali juga menasihat ini kadang mudah-mudah. Orang menasihat ini kadang-kadang dapat kebencian orang aja. Kada apa-apa, asal baik. Asal baik. Kena tak kena fitnah. Kada bagus. Umpatin yang kayak bahari aja gin. Tak salah ke amalan-amalan orang alim kada salah. Cuman seorang nang memakainya ini ada rasa-rasa sedikit. Dirasa-rasa sedikit. Kurasa nang sanggup memakai amalan-amalan bebuan supi ini, bebuhan mata pura itu kan anak jarang memakai, hakun di kampung wani sudah. Di mata pura aja anak kada lagi makai, jarang. Kecuali guru nang gana-gana memimpini. Jadi kita nang anuman ini umpat, kita nang kada pintar nih umpatan. Ini kada. Nang anuman di kampung ilmunya datang di mana, mengumpat gawian supi memimpin nang tatuhan di mana, akhlak dan adabnya. Akhlak dan adabnya itu mana? Jadi jangan harap orang kada menagur tuh matang-matang kita anggap bujur. Kadanya kayak itu bang, dirasa diri seorang dulu. Ya tadi itu bang, seorang ini orang supi kah, supa kayak bujur. Jangan kena aku nih wali sudah jadi lah. Hati-hati sedikit. Jangan baulah rusak. Jangan baulah kada baik. Jangan mau ubah. Hati-hati. Insyaallah kalau nyata salah pangupan dene kena. Kalau jadi fitnah sekampungan. Kasihan guru-guru disambati kena. Kena jar guru dilupak ya kada managuri, kada memadahi. Berarti bujur aja, bukan bujur orang indah menagur, kadang-kadang nyaman. Hati-hati. Kena tak fitnah. Pas jadi ajaran pada akhirnya kena. Lihat di kitab situ. Lihat di kitab. Ketahui jadi Imam Ghazali bahwa kekhawatiran sehubungan dengan menuntut ilmu itu besar sekali. Karena barang siapa menuntut ilmu dengan niat untuk menghadapkan manusia dan agar bisa berteman duduk dengan para penguasa, lihat di kitab situ kalau aku tak salah membaca. Menuntut lalu berniat supaya apa? Untuk menghadapkan manusia, artinya apa? Biar duduk di tengah orang banyak kena dipandang orang tadi. Niat. Atau jadi kita supaya bakawan melawan duduk dengan para penguasa pemerintah, atau supaya ilmunya bisa digunakan untuk menjadi alat perangkap harta dunia, gasan becari menuntut lalu kayak ibadah niatnya gasan apa? Jabak. Pahamlah jabak? Bahasa Inggrisnya perangkap. Umamun jabak kita di kampung ini kada mengerti juga ya lah. Jabakan. Itu dianggap jabakan, tahulah. Lihat di kitab tuh. Bujur-bujur. Kenapa? Supaya harta dunia atau supaya dapat membanggakannya kepada para ahlu debat, supaya nampak kelihatan orang hebat, bagus. Ini di hadapan manusia terus nih. Maka dengan orang semacam ini
pasti berantakan dan akadnya pun rugi. Jadi kita amun pacangan mengawani berkumpul dan inya pun akan rugi, kita tuh umpat rugi karena nang dicarinya bukan Allah, nang dicarinya bukan karena Allah, nang dicarinya bukan ridha Allah, tapi nang dicarinya apa? Dipandang orang, dilihat orang, senang dan dapat duit. Tamengnya apa? Ilmu, selawat, tamengnya nih. Jadi kada tanggung-tanggung. Makanya jangan heran ada pelacur masuk surga. Jangan heran-heran pemabuk masuk surga. Kada sedikit ulama ahli ibadah masuk neraka. Kenapa? Pelacur masih menjual dirinya, pemabuk merusak dirinya. Ini nang kada tanggung. Rasulullah Allah Ta'ala nang didagangakannya. Wah gesan ini kayaknya apa? Duit. Didagangakannya, diusahakannya. Karena kita tadi baca kitab juga di Sungai Teras, bila benar masalah kita jangan senang, mendagangakan jangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man talabal ilma liyufakhira bihil ulama aw liyumariya bihi syufaha aw liyasrifa bihi wujuhan nas ilahi adkhalahu Allahun nar." Siapa nang menuntut ilmu supaya bisa berbangga, lihat nang bawa kitab lah. Siapa nang menuntut ilmu tujuannya supaya bisa bangga, hendak jadi orang besar terhadap ulama. Wah, di hadapan ulama juga hendak berbangga tadi dengan ilmunya itu, atau supaya dapat membantah orang-orang nang bodoh, niatnya aja nih. Atau supaya dengan ilmunya itu manusia tuh berpaling kepadanya, artinya suka lawan inya, berartinya kadang mencari kesukaan Allah. Inya menuntut supaya manusia ini suka lawan inya, suka nih lawan inya, maka Allah bekal memasukkannya ke dalam api neraka. Hadis riwayat ini diriwayatkan Ibnu Majah dari Ibnu Umar, bab intifa' bil ilmi wal amal bihi, halaman 93 juz pertama. Ini Rasulullah nang memadahkan. Hadisnya riwayat Ibnu Majah dari Ibnu Umar. Ini ujar Rasulullah, beliau ujar Rasulullah, ini ujar Allah Ta'ala sudah. Kada nang ujar tukang baca, kada nang tukang baca ini apa, kada mau ubah, kada. Dan kita ini murid belajar, lihat di situ, menuntut belajar baik ilmu dan ibadah tujuannya apa? Gasan berbangga-bangga, gasan supaya dipandang orang, supaya orang suka lawan seorang. Ini justru terbalik. Ingat sejarah tumatan di zaman Nabi, justru orang nang mulia di hadapan Allah, orang nang dimuliakan Allah dibenci kebanyakan oleh manusia, tahulah, bukan mencari kebaikan di hadapan manusia. Kenapa? Memang niatnya bukan terhadap manusia tapi terhadap Allah. Buka sejarah Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, kayak apa Sayyidina Umar, kayak apa sejarah Sayyidina Utsman, kayak apa sejarah Sayyidina Ali karamallahu wajhah. 4 orang sahabat sampai terbunuh 3 orang, seikung aja nang kada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Kenapa? Saking dimusuhi oleh orang, karena ilmunya mencari ridha di hadapan Allah, bukan ridha di hadapan manusia. Orang mencari kepada Allah, ini nyata disukai manusia kan cocok lawan manusia, cocok lawan manusia. Bila cocok lawan manusia bahungkilan lawan Allah, tapi bila cocok lawan Allah, manusia kada cocok. Hati-hati nih. Ini Rasulullah nang memadahkan. Abu Yazid rahimahullah berkata, aku sudah berusaha Jasidin mujahadah selama 30 tahun. Syekh Abu Yazid Al-Bastami, Syekh Abu Yazid Al-Bastami, Sidin mujahadah 30 tahun. Tidak ada yang lebih berat ini bagiku melebihi ilmu dan khatarnya, bahayanya.
Jadi bahayanya ilmu ini kada sedikit. Itu 30 tahun aku mujahadah. Kada sedikit ya bahayanya ilmu nih, tahulah. Membahayakan diri kita nih kada sedikit. Merasa alim, merasa hebat, merasa lebih baik. Belum lagi nang salah menggunakan ilmunya. Belum lagi nang belum jangkan ilmunya, belum lagi. Waspada jasidin, waspadalah. Ini Imam Ghazali, Imam adahkan. Lihat di kitab, waspadalah terhadap bujukan syaitan. Hati-hati, syaitan itu membujuki halus caranya. Orang beribadah lebih condong setan nyaman memarah kita lah. Mudah buat setan, hati-hati. Mungkin setan berkata kepada engkau, apabila hadis ya setan telah menerangkan bahaya besar dalam ilmu, maka lebih baik tidak usah menuntut ilmu. Setan berpandir, ya setan, kamu tahulah orang bahayanya menuntut ilmu itu gak benar. Baik perayagin, ini baik beribadah, langsung beribadah aja. Setan yalah. Omongan setan seperti ini jangan sekali-kali engkau anggap benar. Makanya orang ahli ibadah tuh kada sedikit yang tercabur. Ahli ibadah karena kada ada ilmunya. Ahli ibadah kada ada ilmunya, kada sedikit nang tercabur. Nang beilmu pun kada sedikit nang tercabur. Jadi kita jangan khayal dalam hal menjaga ini, jangan khayal menjaga hati ini. Jangan khayal. Sama kita dengan menjaga mati. Jangan kita pandang, kita lihat, kuburannya aja kita lihat. Tahulah kayak apa orang di dalam, kayak apa orang dalam kubur itu terpikirkanlah. Kita hanya melihat rata tinggi-tinggi ini baik berataan. Jar kita nang di alam di dalamnya itu tahulah kita penderitaannya atau nyaman sakitnya, tahulah kita. Nang penting kita menyiapkan diri kita di hadapan Allah, jangan di hadapan manusia. Jangan, hati-hati. Sungguh jasidin telah diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, utla'tu lailatal mi'raj 'alan nar fara'aitu aksara ahliha al-fuqara qalu ya Rasulullah minal mal qala la minal ilm. Ketika aku ya Rasulullah mi'raj, aku diperlihatkan neraka ya Rasulullah. Waktu aku mi'raj, aku ya Rasulullah diperlihatkan neraka. Lalu aku melihat sebagaimana penduduk neraka kebanyakan adalah orang-orang miskin. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah miskin dari harta? Ujar Rasulullah menjawab, tidak, melainkan miskin dari ilmu. Ujar Rasulullah, waktu aku mi'raj, aku melihat di neraka banyak orang miskin. Hati-hatilah. Lalu ujar apa? Ujar sahabat bertakun, ya Rasulullah, minal mal dari harta? Qala la, kada ya Rasulullah, miskinnya dari ilmu. Dari ilmu. Miskin ilmu. Jadi bukan miskin harta. Jadi siapa yang tidak mau belajar tentu tidak dapat mengerti hukum-hukum buat ibadah dan tidak dapat memenuhi hak-hak ibadah sebagaimana mestinya. Ngarnya kada tahu dia apa-apa, gawi tarus, ilmunya kada ada, pengrasa bujur. Hati-hati kita hidup di akhir zaman lah. Jangan kurang-kurang ilmu. Bujur-bujur kita belajar, hati-hati. Bila kita sudah dapat ilmu, alim bang aku nih sudah. Belum. Hati-hati. Perkembangan zaman luar biasa. Orang-orang kafir menghancurkan kita tuh banyak cara. Bisa di media, bisa lewat ini, bisa. Jadi kurang-kurang kita menelaah. Iya tadi tuh bang, ampun YouTube, ampun apa tuh orang muslim lah. Hah? Aneh. Ulama banyak. Jadi mun sudah berguru, alim aku nih kada lagi. Belum. Hati-hati.
Berbuat tuh hati-hati, jangan melihat baiknya aja, baik belum tentu benar. Jangan membawa orang salah. Bukan amaliyah orang-orang terdahulu tuh salah kada, surang nang memakainya ini nah salah kada. Itu aja dulu. Pahami bujur-bujur. Mudahan lah bagus. Jangan karas kepala, tapi karas kepala ini bagus. Mau karas kepala ini kada karas, luput juga pulang, otak keluaran. Hati-hati, kan lucu jadinya, lucu. Adab hilang, adat hilang, ilmunya kada beres, nang aneh-aneh dari kampung dah. Hati-hati. Itu jelas, mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Jaga diri baik-baik. Al-Quran aja sudah menjelaskan kita ini 73 golongan dahlah. Islam itu jalurnya 73, sebuting aja nang ahlu sunnah wal jamaah. Hati-hati. Kita belajar bujur-bujur dengan orang nang belajar. Ini nang lucunya kita ini sudah belajar apa kada membawa perbuatan ibadah ke kampung, halnya apa nang beda-beda. Kita kada menyalahkan. Oh misalnya bahari ada nak ini bujur, jadi seorang ini dipikir-pikir sedikit, kisah hendak mau umpati orang nang anu-anu jua, bakal sedikit ya lah, bakal, jangan nang aneh-aneh. Makanya jar kitab orang nang nyaman dipakai aja dulu, beresakan dulu masalah istinja, masalah banyu beresakan dulu behimat, masalah fikihnya, masalah ibadah diberesakan behimat, masalah apa gerang sunatnya, apa wajibnya, apa rukunnya, apa syaratnya, masalah ibadah puasa, sembahyang, zakat, haji, beresakan dulu. Kaji pulang ilmu alatnya behimat supaya jangan tersalah. Belajar pulang jangan belajar itu sekilas lalu memimpin. Oh dipikir-pikir sedikit. Hendak mau umpatin nang kada karuan juga. Orang-orang nang bujur ahlinya, orang di bidangnya itu kita kada salah, cuma nang saat ini membawa nang aneh-aneh aja tadi tah. Anak mau umpati Syekh Jalaluddin Rumi, di mana jalurnya ini? Guru bujur aja mejasakan melajarakan, adalah guru mejinakan sudah. Bujur orang tuh lulus sekolah, tapi siapa nang mau nyuruh melajar? Ijazah dapat, tantulah langsung jadi guru. S17 sudah ya lah, kada S1 S2 lagi. Tapi mun SK-nya kada ada, begawi di mana? Nah itu nah. Jadi malam ini tuh aku banyak menagur lah supaya bagus. Munnya karas juga kepala masih cara lain ada kena. Supaya bagus tadi, supaya umat jangan banyak nang salah dan sasat. Jadi bukan ilmunya nang sasat, orang nang membawanya nang luput. Nang membawanya nang luput, membawanya apa? Nang membawa apa? Nang menggawe di kampung. Nang jalurnya kada ada. Kalau orang alim bujur. Orang alim tuh bujur kada salah kada. Surang hendak mau umpat. Lo gerunuman nai orang ya lah. Gerunuman apa jurang wah ini caranya nak itu pulang bebuhannya nih. Mengaji di mana jurang? Ayo ilmunya bujur, ulama dahulu bujur, ulama nang bawa kalau ulama itu kan ada salahnya. Surang ini ada takut-takut alim apa kada? Jangan-jangan alim, kada alim. Amun alim be ilmu, mun alim padih. Ini jangan-jangan orang padih ini lah. Jadi aku menyampaikan ini mudah-mudahan bagus lah. Jadi kita Minhajul Abidin kita tahan sampai di sini dulu. Insyaallah mudah-mudahan kita panjang umur, sehat. Kita sambung habis hari raya. Lah habis hari raya. Karena kita selama puasa majelis di sini, ini di sini kita istirahatkan dulu, bukan ditutup. Istirahat dulu, kita ganti dengan ibadah lain. Tapi majelis nang di mana-mana, nang majelis siang, nang puisi tetap jalan. Tetap kita jalan. Kita sama-sama belajar, mudahan jadi ibadah beratanlah. Jadi insyaallah kita limbah hari raya kita sambung pulang, berniat kita menyambung, mudahan kita panjang umur lah. Itu aja. Nang membawa kitab Muraqi Ubudiyah silahkan buka pulang. Ini kita masalah fikih, silahkan buka.
Jadi minggu tadi dikisahkan, kita mengisahkan, kita jelaskan ini masalah yang berkaitan dengan iqamat, qomat. Jadi bila sudah azan qomat, bila qad qamatis shalah, itu kita berdirian sudah. Jangan santai salang berabah dulu. Sedangkan qomat sudah berkumandang. Bila qad qamatis shalatu qad qamatis shalah, ujar Bilal, kita berdirian. Berdiri maisi di wadah sopnya masing-masing, imam sudah berdiri. Dan nang qomat itu jar ulama, nang qomat itu berniat. Artinya aku qomat ini pembukaan atau membuka sholat maghrib. Bilanya qomat maghrib, isya berniat membuka sholat isya. Bilanya subuh aku qomat ini nang qomat berniat nih, aku qomat ini memulai sembahyang subuh, berniat nang qomat. Jadi bila sudah qomat itu kita berdiri di wadahnya lah. Jadi amun sorangan bagus jua azan iqamat jua. Amun babinian ini nang lakian tadi, amun babinian diharusakan qomat aja. Kalau lakian walaupun sorangan azan dan qomat, tapi jangan nyaring. Iyalah kan sorangan aja juga, karena bentuknya azan tuh menyeru bekiau. Nah kalau babinian cukup qomat, nyaring lah kada gasan inya sorang terdengar. Kalau babinian, kalau lakian bagusnya azan dan iqamat. Kalau babinian qomat juga lah, qomat, jangan nyaring babinian. Ini kada habar, kada kisah belelucuan kada. Ya zaman akhir zaman tadi, akhir zaman. Babinian artinya bini jadi imam, makmumnya laki. Ada, ini dikisahkan nih ada. Bahkan ada juga membaca manaqib beribadah nih, membaca manaqib guru, membaca manaqibnya orang alim. Nang bini tuang baca, nang laki nang mendengarkan. Artinya apa? Nang laki kada cukup ilmunya lagi jar. Ngalihai zaman nanya. Jadi kalau babinian qomat aja lah, qomat, kada usah nyaring begamat asal terdengar oleh seorang. Nang bawa kitab lihat, ketahui jar ulama bahwa istihdar atau menghadirkan sholat ada dua macam, hakiki dan arafi. Nang hakiki menghadirkan bentuk solat secara terperinci dengan menghadirkan salat nang dimaksud setiap bagiannya, sedangkan arafi ialah menghadirkan salat secara keseluruhannya. Apa dua ini? Kemudian muqaranahnya itu ada dua macam, hakiki dan arafi. Hakiki bila bertujuan mengerjakan sholat yang dimaksud, misalnya zuhur, dan tidak melalaikannya dari permulaan takbir hingga akhir. Para ulama menukil dari Imam Asy-Syafi'i bahwa nang wajib menurutnya adalah istihdar arafi disertai dengan muqaranah hakiki. Imam Nawawi memilih pendapat Imam Al-Harmain, yaitu mencukupakan dengan muqaranah arafi bersama istihdar menghadirkan arafi. Ini ada ringkasan pendapat yang disebutkan dalam kitab Kashfun Niqab Kashfun Niqab oleh Asy-Syaikh Ali bin Abdul Bar Al-Wanai. Ini menghadirkan nih, ningali kita menjelaskannya insyaallah habis pengajian yakin lah masalah ini, masalah ke dalam nang dihadirakan
niatakan. Jadi apa garang karena kita di sini menjelaskan kurang gamblang kurang menyeluruh. Insyaallah kena habis pengajian kita jelaskan maksud ini. Jadi sama semalam nang kita hadirakan di kala salat, sembahyanglah kamu seolah melihat Allah, bila kada Allah melihat, Allah nang melihat ikam. Insyaallah kita jelaskan habis pengajian, nah, supaya jelas karena kita menjelaskan di sini rasanya kurang jelas nang batakun kada nyaman, kurang nyaman batakun kita menjelaskan pun ngalihnya apa ya kurang meluas gitu. Nah kita habis pengajian ini kita santai duduk kita jelaskan, kita batakun silakan. Niatakan selalu dalam hati engkau setiap engkau akan sholat sesuai dengan waktunya untuk membedakan dari yang adaan dan qadaan, dari yang fardu dan yang sunat, serta dari waktu lainnya. Jadi bujur-bujur paham ini waktu ini adaan kah tunai, ini qadaan kah adaan kah. Kan ada adaan tunai, ada qadaan tuh membayar. Kan setiap kita contoh kita hendak zuhur setelah zuhur adaan lalu kita menggawi pulang qadaan boleh qada keliling ngarannya boleh. Kena asar qadaan pulang asar boleh menutupi. Jadi setelah adaan lalu kita menggawi qadaan pulang boleh. Qadaan apa misalnya kita zuhur lalu kita qada pulang usalli misalnya fardal zuhri arba'a rakaatin mustaqbil qiblati adaan tunai. Setelah itu salam lalu kita berdiri pulang usalli fardal zuhri arba'a rakaatin qadaan mengqada boleh mengqada apa nang tertinggal terdahulu. Mengqada kan membayar boleh, hitungannya qada keliling. Hendaklah pula makna dari lafaz ini hadir dalam hati engkau ketika engkau bertakbir dan pertahankanlah sampai akhir takbir agar niatnya tidak lepas dari engkau sebelum selesai bertakbir. Jadi hitungannya qasad. Jurang qasad. Dimaknai makna daripada kita mengucap usalli misalnya usalli fardal asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati, adaan makmuman atau imaman atau adaan sorangan aja lillahi ta'ala. Jadi Allah ini kita memaknai lapas pandir kita tadi itu sampai habis. Jadi jangan ini turun berdahulu Allahu Akbar timbul hati sahajaku sembahyang asar 4 rakaat tapi ini kada boleh, tapi ini sudah turun kada boleh, itu kada boleh menurut mazhab Syafi'i. Sampai kita mangkat nih, jadi usalli misalnya nih fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Jadi itu kata Allahu Akbar nih kita memaknai ini jangan turun dulu. Aku sahjaku sembahyang maghrib 3 rakaat ialah mengikut imam atau sorangan tunai karena Allah ta'ala Allahu Akbar. Jadi jangan salli fardal isya arba'a rakaatin mustaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala Allahu Akbar sudah berandak sini sahjaku sembahyang isya jadi hati pulang salah. Jangan jadi memaknai itu dikala mengangkat takbir sampai akhirnya itu niatnya sempurna habis jelas. Jadi jangan mengandak Allahu Akbar jadi Allahu Akbarnya ini teimbai lawan kita mengartikan lapas tadi. Nah selesai takbir lihat sini akhir takbir agar niatnya itu tidak lepas dari engkau sebelum selesai takbir, karena itulah nang wajib menurut Imam Syafi'i dan lebih sempurna menurut Imam Al-Harmain. Nah jadi mengangkat nih habis itu jadi Imam Syafi'i dan Imam Harmain juga menjelaskan bahwa mengangkat takbirnya ini habisnya mengartikan lapas nang sahjakun itu lah sahjakun mengajarkan itu teimbai. Jangan ini terdahulu, jangan juga sahjakun sembahyang maghrib 3 rakaat misalnya nih menurut imam karena Allah Ta'ala lawas masih Akbar jembrong bahasa pulang, jangan harus taimbai lah taimbai andakannya itu taimbai. Jadi karena Allah Ta'ala jadi timbainya
hu akbar. Ujar hati Allah Ta'ala. Yalah karena Allah Ta'ala. Ujar muntung hu akbar. Nah kayak itu teimbay lah, teimbay. Jadi jangan taselisih. Itu mazhab Syafi'i lah. Bila semua itu telah hadir dalam hati engkau, sudah nih takbir tadi, maka angkatlah kedua tangan engkau di waktu bertakbir itu sampai batas kedua pundak engkau dengan kedua telapak tangan terbuka. Semalam sudah dijelaskan ukurannya nang mana ini lawan jangan keluar pada bahu lah. Buju-buju dibuka kedua telapak tangan terbuka. Jangan tertutup. Jangan merapatkan jari-jari engkau dan jangan meranggangkannya. Jadi jari pang kayak peranggangnya. Di dalam kitab lain seolah-olah kawa dimasukkan bilah atau lidi. Naranggang benar kada, rapat kuana kada. Supaya jelas ini nilainya 10. Supaya dapat 10 rahmat kebaikan. Amun menyatu nangka ini dihitung 1 gini. Jadi terbuka supaya nampak 10. Nah, andakannya ke atas lah. Tapi menurut apa adanya hingga kedua telapak tangan engkau sejajar dengan kedua telinga engkau. Nah sejajar lawan ini apa adanya itu tahu lah. Amun kawa, amun uzur, misalnya tangannya nih kada kawa juga. Nah bakas lagi halus ada apakah tegapit ke apa kada kawa juga kayak ini aja. Ya kayak itu pang sudah. Kayak itu pang sudah. Ini amun kawa, amun kawa. Demikian yang disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin. Akan tetapi Imam Ibnu Hajar berkata seperti Syekh Al-Islam, yaitu disunatkan membuka kedua telapak tangan dan merentangkan jari-jari serta meranggangkannya secara sedang. Tadi dikisahkan lah secara sedang. Itu jadulullah. Mohon maaf kita nah berelaan. Mudahan jadi ilmu yang bermanfaat juga apa kita sampaikan ini nih. Mudah-mudahan hal kebaikan itu kawa kita memakai. Mudahan ditolong juga kita kau menjauhi daripada nang kada baik. Jangankan nang haram, mudah-mudahan kita jauhkan daripada yang bid'ah. Artinya nang kadada lalu kita gawi. Lalu kita gawi. Nang kadada lalu kita gawi. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada itu. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Menghadapi bulan puasa kita berelaanlah, pun maaf, berataan. Kalau ada kesalahan, kekurangan kita berelaan, ampun maaf. Itu aja. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah khususan ala hazaniyati al-Fatihah.